FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, realiza ezersísiu matebian iha munisípiu Ermera. Ezersísiu matebian hala'o durante loron 11, hahú ona iha loron 1 to'o loron 12 fulan Abríl tinan ne'e, no serimónia formatura ba ezersísiu matebian realiza iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, sesta-feira, loron 5 fulan Abríl tinan 2024. Iha formatura, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, iha nia diskursu hateten, ezersísiu matebian hanesan plataforma importante no folin boot tebes ba formasaun profisionál no ba interasaun entre pesoál militár husi komponente terrestre. Ezersísiu ne'e sei ajuda militár sira atu halo intervensaun regulár iha atividade oioin ne'ebé sei dezenvolve iha terrenu. Nia mós la dúvida katak tipu ezersísiu hirak-ne'e halibur hamutuk forsa sira atu dezenvolve interoperabilidade. Hanesan plataforma importante no folin boot tebes ba formasaun profisionál no ba interasaun entre pesoál militár husi komponente terrestre. Ezersísiu ne'e sei ajuda ita-boot sira atu halo interasaun regulár iha atividade oioin ne'ebé sei dezenvolve iha terrenu. La iha dúvida katak tipu ezersísiu hirak-ne'e halibur hamutuk ita-boot sira atu dezenvolve interoperabilidade. Uza ita-nia meius disponíveis, sei koko efikásia husi ita-nia plataforma ka armamentu sira no sira-nia variedade ho forma efetivu. Tanba ne'e, profisionalizmu husi ita-boot sira importante tebes. Tanba ekipamentu sira-ne'e sei funsiona ho di'ak, depende ba ema ne'ebé uza meius hirak-ne'e. Ita rekoñese, ita iha defisiénsia. Seidauk ekipamentu kompletu. Seidauk meius kompletu. Mas sei la hotu kuandu ita ema nia prosesu sei la'o. Ita fiar metin ba ita-nia Estadu no governu komprometidu para atu fó kapasitasaun ba Forsas Armadas. Atu kumpre nune'e, ita-nia governu, liuliu ita-nia Ministru Defeza, kumpre sira-nia diretiva ministeriál no nonu governu nian. Ne'e mak ita-boot sira-nia esperansa no vontade. Ezersísiu matebian iha nia implikasaun iha nivel oioin no estratéjiku iha ámbitu seguransa no defeza. Hanesan mós instrumentu ida husi medida harii konfiansa entre forsa komponente terrestre. Ho forma jerál, durante ezersísiu sei rekere ita-boot sira hodi hatán ba senáriu efetivu oioin ne'ebé mak bele akontese iha vida reál, ne'ebé signifika katak tátika hotu ne'ebé sei uza relevante tebes. Nune'e favór ida ba militár 200 resin, inklui militár feto na'in 29. Aprende ho másimu, tuir ita-boot sira-nia kbiit husi imi-nia komandante sira ne'ebé iha esperiénsia boot atu atua ona iha rai-laran no rai-liur, hodi transmite tutan ba militár foun sira. Nia hatutan, iha ezersísiu ida-ne'e, atividade ne'ebé militár sira sei halo durante loron 11 mak ezersísiu komandu prosesu toma suku-maun, seguransa postu komandu, patrullamentu PADA, motorizada, ao mesmo tempo, sira halo CIMIC, ka kooperasaun sivíl-militár, apoiu asisténsia médika. Ezersísiu be komandu prosesu tomada suku-maun, seguransa postu komandu, patrullamentu PADA, motorizada, ao mesmo tempo sira halo CIMIC. CIMIC ne'e halo be kooperasaun sivíl-militár, apoiu asisténsia médika, karik iha nasaun nian, karik iha problema ruma identifikadu kona-ba área enjeñaria ne'e, sira bele ajuda ita. Komandu ne'e arranja nafatin. Ne'e arranja nafatin, ita-boot sira hanoin katak governu ne'e komprometidu, diretiva ministeriál hatete ona, hanesan ohin ha'u-nia intervensaun ne'e, ha'u hatete dehan katak ha'u fó mensajen ba imi katak governu, Estadu komprometidu para atu kumpre sira-nia diretiva ministeriál defeza nian, fó kapasitasaun ba Forsas Armadas. Feto 29, portantu, 12% partisipa ne'ebá. Di'ak, kontinua treinu vokasionál, treinu forsa ida ne'ebé vokasionadu servisu komunidade. Para ita nasaun, ne'e pensamentu estratéjiku Forsas Armadas nian. Mak ida, ita-nia retaguarda estratéjia, ou ita-nia apoiu tomak ba povu, ita-nia istória ne'e komprova ida-ne'e no para ne'e. Entretantu, atividade ezersísiu Matebian ne'e envolve husi komponente terrestre, unidade polísia militár, no unidade FALINTIL. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.